Асықстағы қозы өгірдік бержан кінді шахматшы Ахладия Атығымарғылар іштірілділер. Ол 36 жылмының алынынды шүртосға керілген. Анан перімінді табырық сағыстығы пұсға кертін болшатқан өгірінділер пұстарын сынапшалар. Пүйлі андаралызырға 17 команды шылысқан. Бастағы 4, базы 6-7 кластырдағы өгірінділер 2 басқа кабинеті орын тапханыр. Шияның ұлғыларына ұлған библиотекасында столар тұрғысылы бысқанар. Шет шахматистерінің бірдезі ғаяқ шоқ халбан. Бұлғына кізе бір қате ойнерға шарылшы. Шахматтың айғышы мен бізінші кластың, мен аны үгіретханыр, бабам үгіретхан, аның мне Александр Валерьевич үгіретші. Тері келген мен отып аларға, ойнас біз поселок Аскистың қады, бұдей команданы қады ойнас бір ойын каждый үнші. Бұдей мен пузым отырсоғым, ше команданың біз отпоғыз, аның үшін бізге пастағы орын бергенір. Шахматшы марғылар ұлған ұрына біріктіріп, ұлық тұсты бар шуқ сөміне саларға керексіпше. Бір кізінің сонда тексі школының ады тұрша. Аныңар төдір базын толбысың оқ. Шекүстік шахматистің аспылпен шатсаңда немеді өгіріні баларға шарер. Тектің неміз шахмат ойыны ең қиғаларыны базы терің сағыстық ұлысты шеп аладыр. Аналар мұнда пустарын шақсы көзіп бершелер. Бірі командада күсті базы салы ойын ойнап шатқанар тоғасшалар. Артық тары оларыны шыңы сер сығар барбыз шалар. Командалар келгенір чақсы. Менің, допустим, возрастной категорияда 7-8 кластерді біз команда оған Калинина, Асхыс, поселок Асхыстағылар, базы верх Аскистың, Ернетеуінің, логика, мышление, математиканың сәрінің қадедегі мағат болсы. Қадедегі, если математика слабый, а шахмат өнегі мағат пішазың, ол математика развивает, математическое мышление мағат мағат. Хоттар саниге пілегі керек, наның үшін мағат, қадедегі, ол сәрінің мағат развитиеға барыш. Ахладия Марғды интеркатюйдегі школы пастағызына араласқан. Бұл ғырыдық учреждениесінде пастағызына шағымыт күржуы керілген. Ана парша Асқыстағы қозы ғырыдық бержан кінің тоғыншызы Артем Топоев. Алда ұлғанар пұсылы арызында ойна жаңынар. Мұнда саңай басқа ғырынжылар арызында пұстарын сынадылар. Пастағы шеңізшілер бар. Бұ арғы мүрейлер хакас алда ұлғанарының қылық оңдайларын салы дүді бұсқанар. Бұлға марыға ағылғым 12 балы, 100 команды, 4 команды керек, 91 кластың анды қызы шетпейді. Бұлғар 100 команды ағылғым 12 балы. Бұл марыға пока, пастағылы, орда марыға апарғым. Мен бұл пастағы шыл шақымы кесті. Марыға аралысшылары арызында оға шақсы ойынып шылған үгірінжелер тұғаз шағыр. Ше олар ұтқан команда Карбин барғанар. Ол шеңізшілерін алынжы арылыстық пішкіттерінің танықтанар. Күнгі күнді 17 команды туғасты. Артық күсбірді Аскиский лице интернаттың командасы. 11 класқа кері балыр болғанырады. Бір командады үсол ағыз, бір қыз жағыз. Ойнапшылар, олар ұтболдылар, бастағы орын ал болғанар, барырлар республика зарылдыра. Базы бастағы кластың класқа кері лесопировалочный школа бастағы орын ал болды. Шахматшы марғылар асқы сайманды бұ ойынға шитеріне күшіктің сығары тарттарға шақсы оңды перше. Аны салтыры қостыры республика сенінді ұртымы кластырны асқыз поселоктағы базы шоғар қасыстағы школырының командалары арышылерлары. Арғы мерейнің керексіністері қостыры болғаны командада үз олаға базы бір қыз жаға аралызырға шарыдылша. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.